Jogu kontinuasaun CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha salaun futsal Bebora Dili foin lalais ne'e. Iha inísiu jogu ekipa rua tun ho ekipa ne'ebé forte hodi halo presaun no lansa xutus ba malu. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa rua halo atake ba malu. Liu de'it minutu balu, ekipa Olen Baixe hetan uluk oportunidade lidera uluk golu 2 tutuir malu ba ekipa adversáriu Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku nia meiukampu hodi halo skor sai ba 2 a 0. Ho skor ne'e la hamate mós espíritu vontade jogu husi Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku nian. Ho nune'e sorte di'ak ba ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku konsege marka kedas golu ida ba ekipa Olen Baixe hodi muda skor sai ba 2 a 1. Ho skor 2 a 1 ne'e lori ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu hodi halo asaun kontra-atake ba malu, maibé la iha tan golu ruma maka akontese to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua halo mudansa ba jogadór. Sorte di'ak nafatin ba ekipa Olen Baixe aumenta tan golu ida hodi muda skor sai ba 2 a 2. Ho skor 2 a 2 ne'e lori mós ekipa adversáriu Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku koko muda ritmu jogu hodi aumenta tan golu rua tutuir malu ba ekipa Olen Baixe. No ikus ekipa Olen Baixe mós aumenta tan golu tolu tutuir malu ba ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku hodi muda skor sai ba 5 a 4 to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.